Ob yawg, tus poj niam zaum puag tim kaum tsev tid na, puab puab tid na, koj puas paub na, nws yog leej twg? Ob, kuv paub mas, yog peb cov dab laug kwv tij tus poj niam xwb. Ob, yog tsov tom no mas zoo tau ntxim hlub kawg tiag. Ob, zoo ntxim hlub los kuv xav tias yog luag tus ces yus txhob mus ntsia zoo dua no. Los yeej tsis pheej xav nraim rau lub siab thiab tiag yawg. Xyoo 2000 nws yog dab tsi? Coob leej txi thiab yog ntuj tsaus, nej cov laus ho xav li cas? Kuv xav mas yog phem xov xwm thiaj li tshwm muaj cov neeg liam los ua xiam peb Hmoob lub npe. Lawv cov ntse thiab cov thawj coj thiaj li moj txoj hauj lwm no kom kuv kho peb cov txiv neej uas nej pheej mus deev luag sev. Siab tsis ntev mog cov phooj ywg, yog leej twg tseem npaj hais tias yuav mus ntxias yawg tod poj niam, koj yuav xiam mog tus kwv tij. Koj kav tsij los mloog kuv tham txog zaj nam thiab phem swb zoo, thov txhob nroo txog luag tus mog, vim peb yog Hmoob neej Hmoob tsav. Kuv thiaj xav kom nej sawv daws tig los khaws kuv cov lus cia. Kuv yuav qhia kom nej txim txiaj, nej cov nyiaj thiaj li tsis poob, nej lub koob thiaj li tsis nrov. Vim kuv hnov muaj ib yawg Hmoob cav mus tsoob lawv tus poj niam, yawg twb xiam kiag hauv lawv tsev, tuag li dev yeej hais tsis tau. Kuv thiaj sau ua zaj paj huam hais tuaj thuam thiab hais tuaj ntuas rau cov hluas uas muaj lub siab yuav mus ntsia luag tus los kav. Ua zoo xav mog tus phooj ywg, yog leej twg ho cab koj tus coj mus nqus thiab coj mus hnia, koj txoj sia yeej yuav tu thiab. Piav lub ntsiab txog ib yawg Hmoob, yawg mus tsoob tus neeg lawv hlub coj los pub ua yawg niam yau. Hnub tsis ntau thiab hmo tsis ntev, muaj neeg cev txhais tes tuaj ntsia, yawg nplooj siab mus rau lawv kav. Yawg cov ntshav thiaj nce taub hau, yawg thiaj sau khau taw khiav lawm. Lub sij hawm dhau los ntau hli, tseem hnov ntxhi tias muaj ib co nws rov kho nws cov kwv tij kom kav tsij muab npog twj ywm, txhob hais tshwm rau zej zog paub tias txiv aub nws yog leej twg. Cov phooj ywg, yog nej tau hnov cov lus tod uas kuv hais no, thov kom nco rau saum taub hau, yog khov qau kom cev tes khawb, txhob mus tawb luag tus poj niam, tsam ho xiam nyob tom hav nas. Nyob Meskas twb muaj los lawm, thiaj hais tawm ua lus sib txuam tuaj mus thuam rau cov neeg xuaj uas nyiam npuaj lawv cov poj niam. Cov neeg liam ua zoo li ko, kom koj nco tias muaj Yawm Saub, neeg tsis paub los ntuj yeej pom, thiaj xav kom nej txhua txhua leej uas nej pheej mus deev luag poj, cas tsis noj koj tus hauv tsev, thiaj kav ntev thiaj tsis tau plaub, pheej ua aub mus yaim luag sev. Tus hauv tsev koj yuav dab tsi, tsuas hnov ntxhi luag poj ntxim hlub, cas thaum ub koj ho tsis xaiv, kom koj maiv zoo zoo ntxim nyiam. Niag neeg liam thiab xuaj li koj, yog tsis ploj mas hmoov ntuj poob. Kwv tij Hmoob kom nej nkag siab, xyoo 2000 nws txawm dhau lawm, los txhob rawm mus nrhiav qhov tuag.